Ki, na si Budang. Nagluto-luto na siya. Hinahela, good morning. Nana, tas Dudong. Tas Dudong. Hi, mga Bebshi. Hi! Mga kabaki, Charnes. Namong beautiful Budang. Na hi. Hi! Welcome. Nagluto ko og Og isda og kalamunggay. Usa pa. Og asin. Usay mo ibutang anak, ma'am. Sigilyo. Na! Ano mo sigarilyo? Usa pa, madam. Bitchen. Bitsen. Usa pa, ma'am. Sampurado. Na. Na, bye mga baki. Bye!